Na just 50K o. 50K? Na just 50,000 naira. Nothing dey. John, nothing dey, nothing dey. As in, I don kpai work tire, nothing dey. Because this country just sad. That 50K now, Mile dey sick for house, for buy drugs now. Money don finish. Nothing dey the account again. Bros, Ma just for wait o. Wait o, bros. Wait o. How na this? You no remember me? Na me Were na. Na your guy that. Who no know? No be you be Were wey dey disturb people for this area. No be you. Who no know Were for this area? Anybody, bros, bros, na bros, I dey hear you dey talk something now, na abeg. You say you get 50,000 naira for account. Yes. EFCC no find you. They no block your account. Were, na 50,000, no be 50 million. 1, 2, 10, 50, 20, 30, 50,000. Thousand. Hey, bros. For this Buhari regime, you get 50,000 for account. Bros, you no be ritualist. E shock you. This here na ritualist. Eh, na ritualist. Na ritualist. You dey mad abi? No, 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 bros. No be No, no, man, I know say you dey mad. This one mad, they don dey upgrade. How far you dey mad? You comot mad for this one. You dey mad. As this country hard reach, you still get 50,000 for account. You dey mad. Na ritual, na your senior brother. Na your senior, na him use am. Jesus Christ, na him use my senior brother. Na him na. John, Na him use am. John, this guy na madman na. John, come here na. This guy na madman. Oh, I no be madman. Comot madman for this one. Na him use am. John, you no dey see say this guy dey mad. Na your guy be ritualist. Were. 50,000. I dey hear how you dey destroy people for this area, but today, eh, you don meet the. Nothing wey you fit do, you be ritualist. I tell you say madman no be. So na psychiatrist I stay today. Were, na me and you. You go die today. Were, na I go kill you, Were, you Were. You no fit even do money. Were, Were, you no fit even do money. Na me and you today. Ritual, ritualist, ritualist. Were, Were. I will kill you today. I will kill you.